Dait niki selain silaturahim, bagus ruen sebeng dakaq-dakaq taq mendung ruen solah sebeng. Apalagi sampai tersenyum di hadapan saudara-saudara kita niki, ibtisamuka ala wajhi akhika sadaqah. Ketitung sedekah ni. Lueqan kance bedait niki, mulueqan taoq kemos niki, pade maraq entan besedekah ojok lueq dengan. Atau ndeq sampai kemos misal niki siq, laguq ndeq nyebeng doang niki ala wajhin taliq, wajah yang berseri-seri, wajah yang tidak nyebeng, niki sedekah. Maka subhanallah, terkumpul bedait niki besolah sebeng, besampil kemos niki pahala sedekah. Laguq dendeq niki pas dateng kotak amal niki muq senyum julung kotak amal saq ndeq ie kenen dengan niki. Kembe senyum-senyum side julung kotak amal, ndaq siq besedekah, senyum menoh ni. Lain niki. Julu semeton taoq jari sedekah. Julu kotak amal saq kepeng tempuh baruq aran sedekah. Alhamdulillah. Mauq saling doa niki. Penyakit kena assalamualaikum niki artin semoga Allah memberikan keselamatan kepada kami. Mudah-mudahan pelungguh sami niki selamet dunia akhirat. Ie kenen assalamualaikum. Oleh karena itu, pelungguh saq tedoan wajib neaq bales doan dengan saq doa. Fa iza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Lamun teucapan tahiyat salam kepada oleh orang lain, maka balas dengan yang lebih baik daripadanya atau minimal niki pade kesolah. Ya ampun, lamun lepasan salam assalamualaikum, wajib hukum tejawab waalaikumsalam. Sunnah rombon warahmatullah. Baruq jari dalil ni, lamun fa iza huyyitum bi tahiyyatin, lamun diberikan salam dengan penghormatan, maka balaslah dengan yang lebih baik. Niki sunnah. Au rudduha, atau minimal niki pade maraq kebeleq salam niki, maraq salam saq teucapan niki siq jawab. Niki wajib. Assalamualaikum, wajib bejawab, waalaikumsalam. Sunnah rombon, warahmatullah. Lamun telepasan salam, assalamualaikum warahmatullah, jawab napi, waalaikumsalam warahmatullah, wajib rombon, wabarakatuh, sunnah. Lamun telepasan salam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, jawab, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, niki wajib. Rombon malik, rombon siq para ulama, wa maghfiratuh, wa ridwanuh, wa jannatuh. Doa soal ni. Amun assalamualaikum warahmatullah, mudah-mudahan saq selamat, mudah-mudahan saq polih rahmat, wabarakatuh, mudah-mudahan saq teberkatan gamaq umur, teberkatan gamaq keluarga, teberkatan gamaq harta. Doa salam. Ya pun araq laeq niki sopoq sahabat. Mun serioq Nabi yen betemui ojok gedeng. Nah, Nabi yen ojok bale ni ruen. Mun pajar senine anak. Nah, ni lamun Nabi ucap salam, kudiq-kudiq unit bejawab. Ndeq keras-keras. Nggih, mati sebitian. Tentu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang, lepas salam, "Assalamualaikum," bejawab niki laguq kudiq. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nenten pirengan tan bejawab salam. Ngulang, "Assalamualaikum warahmatullah." Sepi. Waalaikumsalam. Kudiq unin bejawab. Sampai telu kali nulang salam siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Masih kodeq doang unin bejawab, sehingga Rasul mengira ndeq naraq dengan leq bale, puter badan. Ndaraq dengan berarti leq bale, burung neq betemu ye lumbar, ye pun sugul niki, "Ya Rasulullah, araq tiang niki, wahai Rasulullah." Ya kembe ndeq jawab salam ke baruq meno. Men prank Rasulullah. Wika malam prank ibu-ibu. Oh, ya zaman ibu-ibu. Anak-anak bajang doang kalau kena prank ni. Bejoraq mun joraq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kembe ndeq jawab salam, dengan saq ie niki adab dengan betemu. Lamun betemu, lepas salam sampai telu kali ndeq tebukaan lawang, tulak. Atau lamun ndeq terimaq ndeq istri bare juluq ngandut, lemaq dateng, ndeq kanggo sili. Ni ndeq terimaq siq epen bale niki patut lim becerite. Berhak ndeq nerimaq temue epen bale niki. Lamun tuah lepas salam telu kali, ndaraq dengan bukaan lawang, tulak. Jadi paksa niki buka maling jari. Kembe niki, laun niniq kena salam laguq sambil buka lawang dengan, "Assalamualaikum," unin, ndeq kanggo lah bedeq tebuka. Kembe niki, laun dengan kenyang kemberondang laun. Sebinian kancen misal dong susah. Nyempet harus ketok lawang, assalamualaikum, tebukaan. Maka demikianlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, telu kali lepas salam ndeq naraq dengan jawab, beliau balik laguq tebalik, "Ya Rasulullah, araq niki kembe ndeq jawab salam baruq niki?" "Sengaje ke Rasul." "Ya kembe sengaje?" "Bejawab laguq kodeq uni." "Kembe?" "Nggih, dengan saq salam niki kan doe, wahai Rasul." Lamun pelungguh bedoe niki, wahai Rasulullah, tentu sanget isin mustajab, pasti niat tekabulan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, kodeq unik bejawab salam, adeq saq ulangi bedoe. Adeq langsung kena waalaikumsalam, ndeq ngulang bedoe laun. Sampai tedoq kan telu kali doa niki, wahai Rasulullah. Assalamualaikum, assalamualaikum, assalamualaikum. Ie melet lalo, tak doa pelungguh. Anak niki. Ie entan adeq saq melet lalo doa siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka tiang pelungguh sami perlu saling doa. Salam niki kenyangket saling doa. Apalagi doa saq mustajabah niki adalah ad-du'a'u fi zahril ghaib. Doa kenyangken saq semeton jari niki jaoq taoq. Itu doa niki mustajab. Karenanya, ndeq naraq semeton jari saq lumbar haji mangkin niki, ie titip niki, ibu bapak. Titip, napi base? Doang kelemaq niki leq taoq-taoq saq mustajabah to Mekah Madinah. Niki lamun titip niki celaq, engkah lupaq ah beliang celaq uni. Beliang tasbih uni, beliang kurme, lueq lah niki tasbih, lueq kurme tejual, kembe perepotan dengan niki leq haji. Saq metitip niki pertame, doe. Doe. Kecontohan niki siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kenyangken dateng Sayyidina Umar bin Khattab belaku izin tipaq Rasulullah leq Madinah. "Ya Rasulullah, tunas izin, bem lai, ie kalo umroh," basen Sayyidina Umar. Napi pengendike Rasulullah? "Ya ukhayya la tansani min du'aika." Eh, semeton, inget lemaq tu taoq, ndeq lupaq doang kendah. Coba, Rasulullah mengatakan, bersabda kepada Umar bin Khattab, "Jangan lupa doakan saya." Padahal secara logika niki jari apa doa Sayyidina Umar niki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau bikin nunas niki langsung ijabah. Laguq niki pelajaran buat tiang. Mun araq semeton jari jaq lumbar Mekah Madinah, ie metitip doe. Doe. Saq kedue, napi titip niki, ibu-ibu? Ojak. Rukuq gerah, titip salam tipaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niki saq penting. Titip salam, salam ketipaq Rasulullah, base niki. Langsung niki yaq tesampean salam niki tesebut pasengan pelungguh, pasengan dengan toaq. Oh, araq salam uleq niki, wahai Rasulullah, base malaikat. Nggih, ie titip niki. Ndeq terasa repot lalo niki. Tunas doe, titip doe, titip salam tipaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, dia berangkat sebagai petugas haji. Dia nitip doang harus ngaraq niki anu. Insyaallah, insyaallah. Selapuq niki, selapuq jemaah niki titip salam tipaq Rasulullah nggih. Insyaallah. Mudah-mudahan kloter due balik niki lemaq berat. Nggih, jemaah pengajian niki laeq paoq nanding. Salam wahai Rasulullah niki wikan lah niki anu saya sampean salam niki. Mudah-mudahan minah doa nadi saq pelungguh sami niki pulih untuk haji dan umrah, untuk ziarah langsung lemaq tipaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, sampun. Bace uleq jaoq selawat niki, salam niki, baun uleq jaoq masih. Entan beselawat salam niki sampean siq malaikat. Allah memiliki malaikat-malaikat niki saq utus boyaq mbe dengan berselawat salam niki langsung sampean, "Ya Rasulullah, araq umat Abdullah bin Abdullah, Fulan bin Fulan, lepas ucap selawat salam tipaq pelungguh." Sebut. Maka dia ndeq lupaq-lupaq, ditabot-tabot niki berselawat salam tipaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saq konteq-konteq, misal puput saq kereng. Dengan niki ye jari tanden umat kaku pengandikan Rasulullah. Pertama niki dengan lemaq leq akhirat yen becahaye mue ime nae. Araq sahabat niki nulasan, "Ya Rasulullah, mbe siq tande umat pelungguh melemaq kenyeken kumpul begabung selapuq manusie uleq jaman Nabi Adam sampe Adam malik. Sampe manusie terakhir kumpul niki di padang mahsyar, mbe siq, napi siq tandoqn?" Maka Rasul sallallahu alaihi wasallam balik bertanya, "Ande pade bedoe niki jaran saq sontek?" Bikam jaran sontek? Jaran saq puteq niki ulu, otak. Kending. Nah. Sontek aran. Sonting. Ime naen puteq niki mauq bekumpul kance jaran saq bereng mulus. Apakah monyan ruen atau ndeq? Nggih, monyan ruen saq sonting-sonting niki saq jaran kaku, wahai Rasul. Nah, ie masih tande lemaq di akhirat. Laeq alam, laeq napi niki, laeq mahsyar, umat-umat aku lemaq ie becahaye mue, ime naen siq lantaran wudu. Dengan saq girang wudu niki perangan cahaye muen kalah-kalah neon. Mun wah wudu niki laguq jarang kan wudu. Araq cahaye niki laguq kalah-kalah lilin. Sepaning, aneh, iye, sepaning cahaye muen niki. Yang pun girangan wudu, yang pun kesunatan niki lemut wudu. Biluan tat wudu sekediq. Nanti te besoq mue niki didiq pas-pas mue lalo ade saq galuhan sekediq, ade saq perangan nyale, ade saq galuhan nyale. Besoq ime niki didiq pas lalo tipaq siku atasan sekediq. Besoq nae niki didiq pas mate nae atasan sekediq. Ade saq biluan ruen cahaye. Bin beleq, bin terang cahaye monyan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ie sintan umat Nabi saq niki peteng selain nabi-nabi saq lain. Nah, kemudian oleh umat-umat niki, mbe saq paling teutamaan niki pulih syafaat, pengandikan Rasulullah, "Aulan nasi bi yaumal qiyamah aktsaruhum alayya sholatan." Oh, saq paling utame lemaq ye tulung, ye kebeng syapaat, ye paling rapet oleh aku lemaq di jelo kiamat, dengan saq paling lueq, paling girang, paling kereng ngan bace selawat tipaq. Ngendika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka tiang pelungguh sami niki perlu empat sod. Napi, Bu? Empat sod. Empat sod, huruf sod. Sod saq pertame, solah. Sembahyang. Jagaq sod saq pertame. Sembahyang saq wajib, romboq sembahyang sunat. Sod saq kedue niki cinta kita kepada Rasulullah dengan sholawat. Girang bace selawat. Sod saq ketelun, hubungan kance kerabat, keluarge, silaturrahim. Jagaq silah. Sod saq keempat, ojok selapuq manusie muslimin muslimat dengan sodakoh. Kan pinter Ibu konik. Sodakoh. Solah, solawat, silah, sodakoh. Lueqan tat sembahyang, lueqan tat beselawat. Selawat niki ndeq selawat tipaq Tuan Guru niki, selawat tipaq Rasulullah. Kepeng nama saja terus. Lueqan tat beselawat, lain kene ni. Lueqan tat bace solawat. Karena maraq baruq niki saq paling utame yaq tetulung siq Rasulullah, yaq pulih syapaat lemaq adalah saq paling lueq tan bace solawat. Pun silaturrahim, keluarge. Rahim niki saq kancet bareng rahim, ie juluq iket sambung. Ie paling utame kancet didik-didik pekewaan. Ie pun lamun araq kelebihan iket, sin sod saq keempat, besedekah. Baik sedekah jariah maupun sedekah kepada fakir. Mun menjaga empat niki sama ka insyaallah. Hablum minallah solah, hablum minannas. Sambil-sambil saq nyapu nyai, meriri, meriko, meriap, meranyam, ngemeng ngelaq. Napi aran niki, Bi? Meriap meranyam, kurang ngemeng ngalaq bahasa, ngemeng ngelaq. Ngemeng ngalaq saq lain taun ngalaq. Ie bace selawat. Sai-sai bace selawat sekali 10 entan yaq tebacaan selawat isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. 10 Allah berselawat tipaq dengan sekali berselawat. Sahabat beketuan, "Wahai Rasulullah, apakah niki pahala untuk dengan saq berselawat secara khusyuk niki saq mauq 10 kali lipat niki atau berembe?" Tidak. "Hadza liman shalla alayya wa qalbuhu ghafil." Tidak, tapi orang yang membaca selawat sekali mendapatkan 10 kali lipat niki adalah orang yang berselawat sedangkan hatinya dalam keadaan lalai. Berselawat, bibih doang laguq apa mempikiran. Niki sama 10 kali lipat. Berselawat, "Sallallahu ala Muhammad." Apa jadi side kelaq bareh sepikiran. Ie sama 10 ni. Lamun khusyuk, solah dan berselawat, khusyuk bener-bener ate angen milu berselawat, niki hanya Allah yang tahu bagaimana besarnya pahala yang terjadi. Selain berselawat. Pada masa paling kontek selawat Jibril. Paling kontek niki biasa selawat Jibril. Kembeq napa teparan selawat Jibril? Konon niki laeq malaikat Jibril saq ajah Nabi Adam. Nabi Adam laeq mesaq-mesaq leq surge. Dalem surge niki napi-napi pekayunan niki araq doang. Seneng laguq mesaq. Ndeqne sah, silaq mangkin pelungguh niki. Sepaoq naning niki pelungguh mepin laguq mesaq-mesaq niki niki. Gawah ure misal selapuq isah niki. Jadi isah mesaq. Dia tahu endah mesaq. Ya pun dakaq-dakaq saq surga taun kurang isah kalau Nabi Adam. Ya pun tepinaan niki. Pait niki oleh tolang daeng saq lengan kiri, saq kanan, saq kiri, pait sekeq. Pun payaku nyaket mesaq jaket istirahat beliau. Dia mesaq saya ngendak dengan tedem di surga. Tukul-tukul atu. Pait tolang daeng niki pun payakun jarilah. Begitu pula Siti Hawa niki, subhanallah, enges kesolahan, glowing. Enges Siti Hawa niki. Langsung ngerapek milin demak. Milin langsung bedemak. Stop dulu, stop. Tak boleh, wahai Nabi Adam. Niki kanggo milin bedemak. Main keturunan Nabi Adam niki nembe wenget ngerapek doang. Den kanggo. Napi ndang kanggo baca sampai. Nah, iya niki ane intan Nabi Adam lah niki. Kamu serius, Siti Hawa. Laguq den kanggo, den bau ni ngerapek kebalak niki si malaikat. Tajuluq lamun ndeqman bayah mahar. Nah, lamun bayah mahar saq dedeq ngerapek napi-napi silaq. Lamun ndeqman bayah mahar niki den kanggo ndeq kene. Napi jadi mahar, wahai malaikat Jibril? Oh, mahar baca selawat. Baca selawat tipaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini jadi mahar, ya ampun kanggo niki sah menjadi suami istri antara Nabi Adam dengan Siti Hawa. Napi jadi mahar, mas kawin baruq niki selawat. Napi udah dengan berselawat, bahasa Nabi Adam. Yang pun tetajah si malaikat Jibril, oh meni baca sallallahu ala Muhammad. Ya pun teparan selawat Jibril. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Enggak niki harus selawat Jibril. Sambungan niki seadil saq maian. Solahan unit belagu. Jadi, ya jadi mas kawin Nabi Adam dait Siti Hawa. Ya lengkap angkaq niki manusia ciptaan sida Allah Subhanahu wa Ta'ala, araq manusia saq enggaq beduin inaq doang, ndeqn araq bapaq. Sai niki? Nabi Isa. Nabi Isa, sai ibu niki? Bunda Maria. Sai bapaq? Ndeqn araq, ndeqn araq bapaq. Langsung petiupan roh niki muq jari. Den wah bejakep, den wah tekintur-kintur siq dengan mame. Jadi Nabi Isa niki beduin inaq doang, ndeqn araq amaq. Araq saq beduin amaq doang, ndeqn araq inaqan. Sai silaq? Siti Hawa beduin amaq doang, sai amaqan? Nabi Adam, sengaq ndeqn tebait. Ndeqn araq inaq, tebait oleh tolang daeng Nabi Adam. Araq saq ndeqn araq bapaq, ndeqn araq inaqan, sai? Nabi Adam. Penter ibu-ibu. Tetep ngaji, alhamdulillah. Ndeqn araq amaq, ndeqn araq inaq, langsung niki tepinaq oleh tanaq. Jari laeq niki manikan malaikat niki boyaq tanaq laeq bumi sampai Nabi Adam. Pertame turun malaikat niki malaikat Jibril. Hai bumi, maeh tanam sekediq sampai Nabi Adam, manusie. Lemaq ie jari merul ini, lamun taat yen tame surge, lamun jahat yen tame nerake, oh ndeq mele unin bumi. Ndeq mele laun araq saq tame nerake, mun segerah tiang tame nerake jarin lemaq. Ndeq mele bumi. Laguq temanikang siq Allah. A'udzubillahi minka, unin bumi. Aku berlindung dengan Allah dari kamu untuk mengambil tanahku. Oh, dengan saq berlindung kepada Allah, ndeq bani bait tanaq menu. Tulakn malaikat Jibril. Kembe burung nggih, "A'udzubillah minka," ya unin bumi niki, ndeqn mele tebait tanaq. Amun menu malaikat Mikail, turun malaikat Mikail, ie masih tejawab siq bumi. "A'udzubillahi minka, aku berlindung kepada Allah darimu, jangan ambil tanahku." Dengan lemaq laun araq jari tame nerake, ndeqn mele tame nerake gumi niki. Tulak malik, ie pun teperintah malaikat Izrail. Malaikat pencabut maoq, pencabut nyawe, malaikat maoq. Turun malaikat Izrail, "Hei gumi, bait tanaq, auzubillah minka," adakah kena auzubillah, perintah Allah lebih utama untuk kena. Kalahan tebait tanaq niki oleh gumi. Araq saq uleq tanaq saq kuning, tanaq saq pereng, tanaq saq pituq taoq tebait tanaq niki, tegabung niki jari tepinaq jari maraq patung niki, ie pun tiupan ruh niki jarilah Nabi Adam. Ie pun keturunan Nabi Adam niki macem-macem ruen, araq saq pereng, araq saq kuning, araq saq putih, araq saq ijo sengih. Putih kuning, macem ruen niki. Nggih, macem-macem sipat endah niki. Araq tanaq niki. Badeq sai aran saq uiq, ndeq tegalah niki, amaq sai aran niki. Badeq tanaq malit nu tepinaq niki. Sai aran? Amaq Sinta niki badeq tanaq malit niki uleq niki tepinaq. Ampun saq kuat lalo. Saq girang-girang besiaq-siaq niki saq tanaq sengketa uleq tepinaq niki saq. Tanaq saq dengan nyeken pegejuhan, pun girang besiaq. Lamun Siti Hawa tepinaq oleh tolang daeng Nabi Adam. Laguq bukan berarti kemudian senine-senine niki tolang daeng tiang pelungguh saq mame ulin tepinaq. Niki sebagai kata-kata kiasan doang. Ndeq berarti engko terbuat dari tulang rusukku. Masih lengkap tulang rusuk. Nabi Adam doang laeq tebait tulang rusuk. Lamun manusia keturunan saq min sulalatin mim ma'in mahin. Oleh aiq saripati air mani. Lamun kene niki selapuq tepinaq dengan nine, tepinaq oleh tolang daeng dengan mame semamen, muq berembe nasib dengan nine saq ndeq merariq? Tolang daeng sai saq tepinaq? Atau lamun saq due telu kali merariq niki, tolang daeng saq mbe niki kadu? Nggih, atau berembe saq telu senine niki muq gereh tepeleng malik tolang daeng. Tong bih tolang daeng niki. Pinaq balung. Enggaq, niki tolang daeng Nabi Adam doang jari Siti Hawa. Lamun tiang pelungguh keturunan laguq ie istilah, lamun kene engko terjadi tulang rusukku. Kembe saq kiri ndeq saq kanan? Kembe tolang daeng saq kiri ndeq saq kanan? Dengan saq kiri niki ie taoq jantung. Kembe? Supaya kita menjadikan istri kita itu sebagai buah hati kita, jantung kita. Kangen tuah senin. Kembe ndeq oleh tolang ulu ente, atau tolang nae? Lamun tolang ulu, laun ngelunjak lalo niki tegenjah siq dengan nine laun. Lamun tolang nae niki, laun injak-injak dengan nine. Laguq nenten di samping tolang daeng di samping supaya menjadi pendamping kita. Ie kene niki di samping jadi pendamping. Ndeq niki lai tolang ulu saq genjah temame atau nae saq tegenjah siq dengan mame, nenten, tapi sebagai pendamping. Entan saq tolang daeng bengkok niki memang dengan nine anuq jeneng bengkok. Jelap penggati niki. Ie bengkok. Jelap nyenger. Sekediq-kediq seaq kunin langsung. Salaq-salaq sekediq andin dengan nine tao hukum seang niki wah kelueq dengan mame ye. Wah. Salaq sekediq, boleh beseaq untung mame tao jeneng biluan pikir. Maka niki selawat. Napi artin selawat niki, Ibu? Selawat niki artin sebenar doa. Maka kenyeket berselawat niki kenyeket nunas tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala supaya Allah memberikan kesejahteraan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pertanyaannya niki, apakah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam butuh doa dari umatnya atau tidak? Ie sanget sin butuh menu doa tiang pelungguh maupun temanikan baca selawat? Tentu jawabannya adalah tidak. Karena Rasulullah niki adalah insanun kamil, manusia sempurna yang ghufira ma taqaddama min dzambihi wa ma ta'akhkhar, yang telah diampuni semua dosanya yang telah lewat maupun yang akan datang kalau ada. Jadi ndeq perlu doa siq tiang pelungguh sami. Lalu kembeq dapat baca selawat? Pertama niki menunjukkan cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Misal tiang mangkin niki uleq Dese Ibrahim, nu gawah toq bale niki, nu kiaq ziarah tipaq Tuan Guru Pak Kasi, misal niki mejauhan Ambon. Ambon mejauhan. Bukan berarti beliau ndak mampu untuk beli Ambon. Sangat sin mampu. Laguq kembeq jauhan niki mana-mana Ambon, Kunti, sebagai tanda hormat kita, cinta kita kepada beliau. Dateng jok balen bupati niki lamun jauhan niki Ambon, Ambon jamaq. Jadi apa mampu beli beliau niki, laguq tanda hormat. Maka demikian pula, ndak butuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki doa tiang pelungguh sami, laguq niki sebagai tanda cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mut hadiahan salawat kepada sebagai rasa, sebagai bukti cinta. Man ahabba syai'an aktsara min dzikrih. Dengan saq hobi siq main bal niki ndaq ndoh jeraos main bal. Pire gol nu piaq kai menang Barcelona atau Juventus niki. Dengan saq demen balapan niki ndaq nu sebut niki, Rossi, Marquez, apa carane ndak. Maka dengan saq demen ngaji niki mbe taoq pengajian bareh. Demen baca selawat. Maka temanikan tiang pelungguh sami baca selawat siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adit saq cinta jok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adit saq mauq iring beliau niki lemaq leq surga. Dengan beliau bersabda, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sai-sai saq cinta jok aku, aku yen kance lemaq leq. Saq kedue, kembeq nampet berselawat tipaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maraq misal ember penoq isiq aiq, maka demikian pula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah penuh dengan barokah, penuh dengan rahmat, penuh dengan kesejahteraan. Ndeq perlu ye beromboq niki, ande ndeq tumpahan ember saq penoq niki, mut bait aiq segelas, mut leleq jok ember niki, ndeq beromboq penoq. Kembeq? Dengan sampun full. Malah yen limpah tulah. Maka demikian pula, lamun berselawat tipaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ndeq ne yaq romboq, ndeq ne yaq romboq ruen kemuliaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laguq yen limpah tulak malik tipaq dengan saq berselawat. Mun ndeqn sekali niki, laguq 10 kali. Anden segelas niki metumpah leq ember niki, saq limpah nenten segelas, laguq 10 gelas. 10 gelas. Yang pertemanikan berselawat siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aden saq berembentan umat niki pulih pahale 10 kali lipat siq sekeq selawat. Jadi niki bukti selawat. Jadi silaq, ndeq naraq batesan selawat niki. Pasti teterimaq. Dakaq-dakaq saq ndeq khusyuk entan teterimaq lamun selawat. Dakaq-dakaq belagu-lagu entan teterimaq lamun selawat. Kanggo kadu-kadu lagu-lagu celokaq niki, pokon kenaq solah unin saq kanggo. Salatullah, salamullah, ala Toha, ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Celokaq de ikan lawang gero kan ni. Dan wikan lagi bibuk. Rukun selawat. Kanggo niki ngaken dakan ndeq serius-serius entat, selawat niki terimaq doang, enggak, entong ndeq kanggo niki, ndeq beselawat nyangkem saq nain bae. Niki kelebet niki laun nyangkem sambil nyengkeng di dalem nen kanggo niki saq kanggo beselawat atau zikir lain kada aja. Ndeq ie taoq niki. Keceplosan, natahan. Laung. Ndin kanggo laguq nggih beselawat atau zikir lamun laiq taoq saq kadaq hajat niki ndin kanggo. Apalagi kenyaken ngenjen niki saq haram gati. Beselawat, sholat, ndin kanggo. Nah, taun tebace niki sendeqman tame. Sendeqman tame, mauq bace, "Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is." Sendeqman tame di luah taoq, ndeq di dalem. Di luah jedik. Saq ie saq ndeq nggih. Lamun saq ie, ie mut bace, pahale mauq niki. Silaq. Silaq niki run mauq pire kali tame jeding silaq ibu-ibu sejelo niki? Araq telu kali sambang jeding. Lebih nggih, sejelo semalem pire kali ziarah jok jeding te? Lime. Lime kali niki lamun kenaq entat niki sumber pahale. Sumber pahale niki. Mbe entan jari sumber pahale maraq baruq niki? Sendeqman tame bace doe, "Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is." 10 wah pahale. Naik kiri siq tame juluan, niat niki sebagai mengikut sunnah Nabi, mauq pahale 20 wah. Ndeq ngeraos-raos siq dalem niki, ime kiri siq bebesoq, niat sunnah Nabi, ikut Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, 30 mauq. Laun sugul oleq jeding niki, naik kanan juluan sugul niki, niat turut Nabi, 40 niki mauq, Pak. Selesai niki berbaca, "Alhamdulillahillazi azhaba annil adza wa afani." 10, 50 mauq pahale. Sekali jok jeding doang niki 50 pahale. Lamun 50, lamun lime kali jok jeding sejelo niki pire? 150, lamun lime kali, 50 kali lime. Ya Allah, niki dalem sejelo, dalem sebulan niki pire mauq pahale lantaran nai? Lantaran nai doang mauq pahale. Yang penting berembe entan. Amun tame baruq niki gaweq sunnah. Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Napi kenen niki julu, adeq saq paham makne, ndeq kita berdoa. Allahumma, ya Allah, inni a'udzubika, aku memohon perlindungan darimu, minal khubusi, dari setan saq bernama khubus. Khobis niki setan mame. Setan saq mero leq jeding niki araq mame, araq nine. Lamun mame aran khobis, jaman khubus, lamun nine aran khobisah, jaman khobais. Ie aran setan saq mero itu. Lamun ndeq bace doe niki, mun tame jeding, mun belondan niki, uning setan niki kerihan te. Mun main-mainan ari apaq-apaq te niki setan niki. Yapet was-was jari ne jeding. Yapet bace doe niki, adeq saq ndeq tegodan, adeq saq ndeq mauq engat aurat siq setan niki. Lamun ndeq bace doe niki saq mun engat aurat niki siq setan niki demen, ruen uni. Angka meno potongan laun susah. Dengan ndeq dengan, yapet bace doe. Sugul niki napi basen? "Alhamdulillahilladzi azhaba annil adza wa afani." Segala puji bagimu ya Allah yang telah menghilangkan penyakit dariku dan memberikan keafiatan kepada. Iya kena. Telang penyakit sengan sama kita niki penyakit. Ande ndeq sugul. Coba niki, araq leq bale niki laeq. Deni sugul entut. Amen rumah sakit ke ICU. Kembeq niki, apa penyakit? Ndeq tao ngentut. Wah, pire bulan ndeq tao ngentut, dia nepak. Langsung tame rumah sakit niki, ICU to. Teketuan, "Berembe kabar sai kemangkin?" "Alhamdulillah, wah taun ngentut." Yuni bejawab. "Alhamdulillah, wah taun ngentut." Berarti ternyata ngentut niki adalah nikmat Allah. Ya, perken alhamdulillah allazi azhaba annil adza wa afa. Niki rut sebenar sumber-sumber pahala niki anu begelanyat leq julu, telaguq laun di tengah, di perhatian. Sumber pahala doang. Bekelor niki pire kali bekelor sejelo? Ibu-ibu, pire kali bekelor sejelo? Saq telu niki nasi, ndeqman pentol. Ndeqman sosis, ndeqman ngenem boba. Macem-macem araq. Niki sumber pahala masih lamun tao kelola. Berembe entan, misal lamun bekelor niki baca bismillah julu. 10 wah pahala. Ndeq tao baca Allahu barik lana, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Tiang pelungguh sami kan tao tajah anak kedoa. Anak kedoa munajah. Lamun ndeq tao niki doa sabar niki cukup bismillah, wasilah bismillahirrahmanirrahim, 10 wah mauq pahala. Lamun dah kenterap niki mu alhamdulillah, 20 wah mauq pahala. Kembe mampun melinggih entan bekelor side ndeq melampaq nganjeng, ye ikut Nabi, ye turut Nabi, sengan tetep perintah lamun bekelor niki melinggih entan, 30 pahala. Ime kanan siq besuap ndeq ime kiri kemben. Ye ngiring Rasulullah sengan perintahan niki lamun besuap bekelor siq ime kanan, 40 wah mauq pahala. Sekali bekelor doang 40, adeq lime kali niki wah tatak. Jalan bekelor doang. Ya. Mauq pahala niki gampang. Angkaq yakin wah tiang pelungguh sami niki saq surga selapuq tuah taoq tuah. Amin ya rabbal alamin. Ah, soal jawab kance malaikat niki gampang. Ye gampang, sampe tebaraq tendah. Emben soal nuah bocor, mu tebaraq tendah malik. Tebaraq lemaq niki. Laguq saq bejawab lemaq niki ibu-ibu ndeq lidah. Kali kubur nggih. Ndeq nelaq te bejawab, ndeq lisan. Laguq lisanul hal, keadaan tiang pelungguh sami laeq leq dunie niki saq ye bejawab. "Man rabbuka?" Siapa Tuhanmu? Lamun dengan girang sembahyang, salat, rajin ibadah, maka daka-daka ndeq tao bahasa Arab niki silung-silung bejawabken Allahu Rabbi. Lamun dengan ndeq wah sembahyang, ndeq wah gawe ibadah leq dunie, dakan apalan ndeq maken Allahu Rabbi, Allahu Rabbi, lemaq niki silung-silung ndeq tao bejawab. "Man ikhwanuka?" Siapa saudaramu? Lamun girang ndeq bekewaan leq dunie, girang besiaq niki saq ndeq tao bejawab. Laguq lamun solah hubungan niki leq dunie niki, silung-silung tao bejawab, "Al muslimuna wal mu'minuna kulluhum ikhwani." Selapuq dengan Islam mine mame semeton. Ndeq tebejawab kene dengan Indonesia doang semeton. Oleh dengan NW, NU, Muhammadiyah doang semeton, ndeq nih. Ni dengan Anjani, Pancor doang semeton, ndeq. Muslimin, muslimat. Kanggo berorganisasi laguq ndeq saling, ndeq bekewaan gara-gara organisasi. Ndeq kanggo saling ejek gara-gara organisasi. Tao tah bejawab lemaq. Kembeq menu tetalkin-talkin niki. Nah, dengan talkin niki untuk dengan kemben sengaq saq leger. Ilaq misal mangkin. Tiang ndeq wah pidato bejulu-juluan. Laun yang pidato laun di acara Isra dan Mi'raj. Ngapalang. Tulis leq buku, leq kertas, muq kapal, muq kantong. Apalan niki, maka-maka tampil niki, mus hadir niki, Datuk Bagu, Gubernur, Bupati, dan beleq-beleq doang. Leger, tumben-tumben pidato maka-maka ni dengan beleq doang niki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni mulai apa lain ni? Apa lain? Telang apalan baruq niki perlu araq dengan baraq. Bapak-bapak, ibu, oh, araq dengan peseq. Bapak-bapak, ibu-ibu tahu lanjutan kan? Lupaq malik, tepeseq niki di muri, tahu lanjutan malik. Dengan kembeq wah tapal bejulu wah. Iye fungsin talqin niki dengan wah sembahyang niki jeneng laguq serioq malaikat niki. Penentong senger sembeleq maraq base niki dalam talqin niki ampi. Leger idap niki, laguq wah sembahyang, rajin sembahyang, tebaraq niki Allahu Rabbi taun pecah. Laguq lamun ndeq tuah berajah sekali-kali, ndeq tuah tulis pidato, ndeq tuah ngapalan pidato, susul langsung nganjeng niki, mut tebaraq niki si Al-Mukarram di buri nyambung, apit sambung. Ketalqin te niki laguq ndeq tuah lengeq pegawean di dunia niki, ndeq tao bejawab. Pade maq dengan ndeq tuah berajah pidato, silung-silung suruq pidato, dakat tebaraq lanjutan niki, napi lanjutan? Ngagak. Iye ampun perlu talqin niki untuk dengan saq sudah bagus pegawean, masih perlu tetalqin. Sengaq saq tumben-tumben tetame, oh, tumben mati lah, mati bejeruan. Nggih. Jadi alhamdulillah, tiang pelungguh sami sebenar intin mungkin ndeqman sampai pembahasan niki laguq alhamdulillah ngeraos jari niki lebih waktu. Lebih waktu sampai asar, intin niki silaq pertama baruq niki, yaq saling jaga salat, jaga salawat, girang berselawat, jaga silaturahim, lamun araq isiq niki yaq bersedekah. Sedekah niki baun kadu kepeng, baun kadu tenage, baun kadu senyum, baun kadu zikir, sedekah doang aran. Doa, doa semeton jari niki sediq mesare, ya Allah, mudah-mudahan selapuq dengan muslim-muslimat ampun dose, nyangket besedekah ojok dengan niki. Bacaan Fatihah ojok dengan saq meninggal, nyangket besedekah ojok dengan saq meninggal niki. Insyaallah. Kemudian lueq ruen sumber-sumber pahale niki, yaq periduq-periduq, yaq punik-punik, yaq kuwur-kuwur niki, maka insyaallah lueq jari niki. Lamun niatan ikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dengan seiring Rasulullah, lai akhirat lemaq adalah dengan seiring Rasulullah di dunia. Ndeq te mungkin jari pengiring Rasulullah di akhirat, lamun di dunia niki ndeq kayun ya iring napi saq mun karyan siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka niat tuis-tuis niki, alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Kebelo ndeq kapal, alhamdulillah wasilah. Alhamdulillah, entak saq tuis setelah tedem baruq. Wah, mauq pahale niki langsung. Napi kita alhamdulillah, syukur, seneng. Maka dengan Islam niki ndeq kanggo sedih, harus seneng. Tuis-tuis Rasul manikan baca alhamdulillah, seneng tetuis niki. Langsung tebesikat gigi, niatan kenyangket besiwak. Nyangket sikat gigi niki niatan, nawaitul istiyak lillahi ta'ala, mauq pahale. Lamun ndeq berniat, saq enggak mauq seneng Pepsodent doang mauq. Berniat, nawaitul istiyak sunnatan lillahi ta'ala. Ya niat dengan sikat gigi. Napi ibu-ibu? Bahasa Arab napi? Nawaitul istiyak sunnatan lillahi ta'ala. Oh, ndeq kapal niki sunat, berniat sunat besiwak. Nah, bahasa kanggo kadu sikat gigi besiwak, kanggo. Jadi kadu sikat gigi bate kadu niki jaman laeq niki masih hukum bersih gigi niki kan. Pahale mauq niki. Tame WC baruq niki yentat, pire pahale niki. Hingga setuduq baca doa, subhanallah. Tidak pernah ndeq neaq putus oleh pahala, oleh te meleng, sampai tedem, bahkan tedem niki pun mauq pahala, lamun niat tedem niki jari sangun, adeq saq seger sehat lemaq gawe ibadah, boyaq rezeki saq halal, maka pemesare pun niki adalah pemesare saq mauq pahala. Lamun yen tadi, insyaallah. Selapuq tiang pelungguh sami niki lemaq yen iring Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lai surga. Amin ya rabbal alamin.